Canciones olvidadas de hace 70 años. ¿Recuerdas cuando esta canción le dio vida a los 50? ¿O cuando esta otra redefinió el rock and roll? Ambas son canciones que quedaron enterradas en las arenas del tiempo, pero que, en su momento, supieron darle color a una de las décadas más hermosas de la historia, los 50. Hoy quiero invitarte a viajar a ese tiempo perdido, a reencontrarte con aquellas melodías que marcaron una generación y que, tal vez, estaban dormidas en algún rincón de tu memoria. 12. 16 Tons, de Ernie Ford. That's weak and the back that's strong. You load the 16 tons. What do you get? En 1955, el mundo todavía cargaba el peso de la posguerra. Los obreros, los mineros, los hombres de manos curtidas, eran los verdaderos pilares de una sociedad que trataba de levantarse, y sin duda, más de una vez, habrán encontrado inspiración en la profunda voz de Ernie Ford, que hizo eco en las radios del mundo con 16 Tons. La canción era un retrato fiel de la vida dura, y quizá por eso se convirtió en un éxito. Contaba la historia de los hombres que trabajaban en las minas de carbón, que daban su fuerza, su juventud y, muchas veces, su vida, para alimentar a un sistema que apenas les daba lo suficiente para sobrevivir. Si se siente genuina, es porque lo es, y aquí va el dato que te volará la cabeza. Ernie Ford, antes de ser cantante, había sido minero. Por eso, cuando interpretaba la canción, sabía bien de qué estaba hablando. Su voz tenía el cansancio de quien sabe lo que es respirar polvo y volver a casa con las manos negras. Fue el primer tema de su género en vender más de 1 millón de copias, pero más que un éxito, fue un espejo de una sociedad cambiante. Antes de continuar, nos gustaría conocerte un poco mejor. ¿Desde dónde nos ves? Déjalo en comentarios. Sigamos. 11. Maybelline, de Chuck Berry. Ese mismo año, veríamos nacer a otro hombre que cambió para siempre la historia de la música. Su nombre era Chuck Berry, y con su guitarra eléctrica y su sonrisa traviesa, lanzó una canción que parecía simple, pero escondía una revolución: Maybelline. El tema hablaba de una persecución en carretera, de celos y velocidad. Pero más allá del relato, lo que verdaderamente se sentía era la energía. Era la primera vez que alguien mezclaba el ritmo del blues con la irreverencia del country y la frescura del R&B. De esa fusión nació algo nuevo, el rock and roll, el género que tanto amaríamos solo unos años después. Chuck Berry escribió Maybelline inspirándose en una vieja canción llamada Ida Red, pero la transformó con un ritmo frenético y una guitarra que sonaba como un motor encendido. Cuando el tema llegó a las radios, los jóvenes se volvieron locos. Nunca habían escuchado algo igual. Los adultos no entendían qué estaba pasando, pero aquel sonido había llegado para quedarse. Maybelline no solo abrió el camino para Elvis Presley o The Beatles, también fue una puerta para una nueva forma de ver la vida. Era la música de una generación que no quería quedarse en el pasado. Cada rasgueo de guitarra era una muestra de lo que se venía. Deja tu like si piensas que la música de los 50 es mejor que la actual. 10. Rock Around the Clock, de Bill Haley. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. His Comets. Y mientras aquella chispa nacía, Bill Haley. His Comets la haría explotar con un tema que se sentía como una explosión sonora, Rock Around the Clock. Curiosamente, cuando salió, la canción no tuvo mucho éxito. Era solo un sencillo más entre tantos que sonaban en la radio. Pero todo cambió cuando, en 1955, fue incluida en la película Blackboard Jungle. En la primera escena, mientras los créditos aparecían en pantalla, sonaba aquel ritmo vibrante, incontrolable, y nadie podía creer lo que estaba presenciando. Bill Haley no tenía el look de una estrella rebelde. Era un hombre maduro, con un copete bien peinado y una sonrisa amable, pero su música tenía algo salvaje, algo que conectaba directamente con los jóvenes que sentían que el mundo les quedaba chico.
Ese hit fue el sonido de una generación que quería moverse, gritar, bailar hasta el amanecer. Era el principio del rock como fenómeno social y como lenguaje de libertad. Nadie lo sabía en ese momento, pero la historia acababa de cambiar de ritmo. Hoy, escucharla es como abrir una ventana a aquellos días en los que la música empezaba a ser más que entretenimiento. Se volvía identidad. 9. Cry Me a River de Julie London. I cried a river over you. Mientras los jóvenes sacudían el mundo al ritmo del rock, otra voz, suave y misteriosa, conquistaba los corazones desde un rincón más íntimo, uno que ya conocíamos de antes. Era la de Julie London, y su creación tenía el nombre de Cry Me a River. Cry me a river. Cry me a river. Julie no tenía una voz potente, pero sí una que parecía susurrar al oído. Su interpretación era una mezcla de tristeza, orgullo y venganza. Contaba la historia de una mujer que había sufrido por amor y que ahora veía cómo quien la lastimó pedía perdón demasiado tarde. Una historia sacada de una novela resumida en menos de 3 minutos. A river over you. Detrás de esa dulzura había una historia curiosa. La canción había sido escrita para la conocida Ella Fitzgerald, pero fue rechazada por el estudio que la contrataba. Julie, que en ese entonces no era una estrella, la tomó como suya. Nadie imaginó que su versión se convertiría en una de las más icónicas de todos los tiempos. Pronto, Cry Me a River se convirtió en el refugio de muchos corazones rotos. Su éxito marcó el inicio de una nueva forma de interpretar el amor, sin gritos, sin dramatismo, solo con una voz que parecía venir desde el alma. 8. Sincerely de The Maguire Sisters. Por aquel entonces, el mundo todavía era un lugar donde las cartas de amor se escribían a mano y los sentimientos se expresaban con cuidado. No existían los mensajes instantáneos, ni los amores fugaces de hoy. Había una dulzura distinta, una inocencia que parecía envolverlo todo y hacía el amor más puro. Ese fue el contexto perfecto para que 3 hermanas conquistaran las radios con una canción que hablaba de amor verdadero y promesas hechas desde el corazón. Sincerely, de The Maguire Sisters. La melodía era sencilla, pero su mensaje tocaba una fibra muy profunda. La necesidad de amar de verdad, sin juegos, sin disfraces. La letra era una confesión que resonaba en las jukebox de los cafés, en los bailes escolares y en los hogares donde las familias se reunían a escuchar música juntos. Cuando Sincerely llegó al número 1 en las listas, se convirtió en una despedida, un ritmo que hablaba de amor con ternura, justo antes de que el rock llenara el aire de rebeldía. Era la última bocanada de inocencia antes de que los años 60 cambiaran todo para siempre. Y lo curioso es que el tema no era originalmente de ellas. Había sido escrita y grabada por un grupo masculino, The Moonglows, dentro del naciente género del rhythm and blues. Pero las hermanas Maguire le dieron un toque más limpio, más familiar, y así lograron que sonara en cada hogar de América. ¿Cuál es tu canción favorita de los 50? Déjala en comentarios para que todos la escuchemos. 7. The Ballad of Davy Crockett, de Bill Hayes. Davy Crockett, the king of the wild frontier. Tienes que ser un hombre muy importante para que te escriban una canción, y si te la escribe alguien tan talentoso como Bill Hayes, entonces sabes que el tema será un éxito. The Ballad of Davy Crockett es justo eso, el resultado de la admiración de un genio hacia otro. He fought single-handed through the Indian War till the creeks is whipped. Davy Crockett había sido un pionero, un cazador, un político y un símbolo del espíritu fronterizo, pero en los años 50, la televisión lo revivió como una figura casi mítica gracias a la serie de Disney, y la melodía, con su estribillo pegadizo, lo convirtió en leyenda. El impacto fue tan grande que se vendieron millones de sombreros con cola de mapache, los famosos Coonskin Caps. Los niños los usaban orgullosos en las calles, los parques y las escuelas. Era la primera vez que una canción ligada a la televisión lograba cruzar fronteras y convertirse en un fenómeno de masas. Y Bill Hayes, su intérprete,
pasó de ser un actor poco conocido a una celebridad nacional. Davy Crockett, serving his country well. Pero detrás de esa melodía alegre había algo más profundo. La letra hablaba del espíritu de una nación que se buscaba a sí misma, que añoraba los días en que el valor y la aventura definían al hombre. 6. The Rock and Roll Waltz de K-Star. And as they danced, only one thing. Si hubo una canción que marcó el punto exacto donde la tradición se encontró con la revolución, esa fue The Rock and Roll Waltz de K-Star. Era 1956 y el rock empezaba a invadir las radios, los salones de baile, los corazones de los jóvenes. Pero K-Star, con su voz cálida y elegante, logró algo que nadie había hecho antes: unir el conocido vals con el nuevo ritmo del rock. 1, 2, and then rock. 1, Mientras aquel ritmo nos capturaba, K-Star nos narraba la historia de una joven que llega a casa y sorprende a sus padres bailando rock and roll en el salón, sin saber que ellos, en secreto, habían aprendido a mover los pies al compás de la nueva moda. Aquella imagen resultaba divertida, pero también demostraba una verdad latente. Era el choque entre dos generaciones que, poco a poco, empezaban a entenderse a través de la música. El título era una pequeña trampa, un juego irónico, pero funcionó. El público adulto se sintió cómodo con ella, y los jóvenes la aceptaron con una sonrisa. 5. Maybe de The Chantels. En medio de tantos sonidos nuevos, nadie esperaba que un grupo de jóvenes mujeres de Harlem irrumpieran con una balada que aún hoy sigue siendo considerada una de las más emotivas de la historia. El tema se llamaba Maybe, el ticket al estrellato de The Chantels. A diferencia de los grandes artistas respaldados por estudios poderosos, ellas eran solo unas adolescentes que cantaban en el coro de una iglesia católica. Su líder, Arlene Smith, tenía apenas 16 años cuando escribió la canción, pero lo que transmitía su voz iba mucho más allá de su edad. Cuando sonaba en la radio, las jóvenes se identificaban con ella, y los hombres podían recordar los días en que también habían esperado un tal vez que nunca llegó. Maybe tenía la rareza de capturar un sentimiento universal, la esperanza que se niega a morir. Décadas más tarde, artistas como Janis Joplin y John Lennon reconocerían su influencia. Lennon incluso dijo una vez que, si The Chantels hubieran nacido en Inglaterra, habrían sido más grandes que muchos grupos de su tiempo. Pero quizás su magia radica justamente en eso, en ser un tesoro escondido. Un recuerdo que pocos mencionan, pero que todos, de alguna forma, sienten haber escuchado alguna vez. 4. The Yellow Rose of Texas de Mitch Miller. There's a yellow rose in Texas that I am gonna see. Ese tema parece venir de otro tiempo, y de cierta manera, así era, porque cuando Mitch Miller interpretó The Yellow Rose of Texas por primera vez, se sintió como un viaje en el tiempo. El tema, en realidad, no era nuevo, había nacido más de un siglo antes, durante la Guerra de Independencia de Texas, como una balada popular entre soldados, pero Miller, un productor e intérprete, conocido por su voz firme y sus coros alegres, la revivió con un aire marcial y patriótico. Pronto, su versión se convirtió en un símbolo del orgullo americano, justo en los años en que el país trataba de recuperar optimismo tras la Guerra de Corea. She cried so when I left her, it like to broke my heart. Hay que decir que Mitch Miller era un personaje singular. No solo cantaba, era uno de los hombres más influyentes de la industria musical de los 50. Dirigía orquestas, producía artistas y más adelante llevaría su estilo al televisor con el famoso programa Sing Along with Mitch, donde invitaba al público a cantar desde sus hogares. Era la música compartida, la de antes, la que unía a las familias frente al televisor. Nobody else could miss her, not half as much as me. The Yellow Rose of Texas fue como una especie de victoria de la tradición sobre la modernidad, un último susurro antes de los gritos del rock. Suscríbete al canal si quieres que hagamos un repaso musical por tu año favorito. 3. Sorry I Ran All the Way Home
de The Impalas. Antes de que acabara la década, el sonido del doo-wop dominaba las esquinas y los parques, y en la cima de aquel género espectacular teníamos a The Impalas, que nos regalaron una canción que parecía salida de una historia adolescente, pero que escondía una verdad más profunda. Sorry y Ran, All the Way Home. La letra contaba una escena sencilla. Un muchacho discute con su amor, se aleja enojado y luego corre toda la noche para pedir perdón. Es casi una confesión, pero más allá de la letra, lo que conmovía era su autenticidad, porque era el reflejo de una época donde el orgullo no pesaba tanto como el amor, donde aún se podía correr por las calles por alguien que valía la pena. El líder de The Impalas, Joe Speedo Frazier, no tenía el aspecto de una estrella. Era hijo de inmigrantes italianos de Brooklyn, y sus compañeros una mezcla de orígenes distintos. Sin embargo, en una época marcada por la segregación, el grupo representaba algo poco visto: la unión racial a través de la música. Aquel año, los jóvenes bailaban abrazados mientras las luces bajaban y la voz de Joe Frazier llenaba el aire. Era una época donde una simple pedida de disculpas bastaba para reconstruir un amor. 2. Come Go With Me, de The Del Vikings. Si alguna vez hubo un tema que encapsuló la dulzura de los primeros amores y el optimismo de la juventud, fue Come Go With Me, de The Del Vikings. Nació en 1956, en medio de la euforia del rock, pero con una suavidad que la hizo entrar en la historia. The Del Vikings eran un grupo vocal formado por soldados de la Fuerza Aérea. Se conocieron mientras estaban destinados en una base militar en Pensilvania, y entre guardias nocturnas y cafés improvisados, comenzaron a cantar juntos para matar el tiempo. Lo que empezó como un pasatiempo terminó siendo historia. Uno de ellos, Clarence Quick, escribió Come Go With Me una noche, sin imaginar que se convertiría en una de las canciones más queridas de la década. Pero lo más extraordinario de esta historia fue el contexto, porque The Del Vikings fueron uno de los primeros grupos multirraciales en alcanzar el éxito nacional, y en pleno 1956, los jóvenes no veían colores, veían emoción, y eso valía oro. 1. Learning the Blues, de Frank Sinatra. You're on the right track for learning the blues. Y si hay una voz que puede resumir toda esta hermosa época, es la de Frank Sinatra. En 1955, mientras otros artistas se sumaban a las nuevas olas, Sinatra lanzó un tema que hablaba del amor perdido con la madurez que lo caracterizó durante toda su carrera. Learning the Blues era una balada elegante, melancólica, escrita por Dolores Dottie Silvers, una compositora medianamente conocida en la industria, pero Sinatra la transformó en arte. Su voz, cálida y serena, convertía cada palabra en un suspiro. Muchos lo recuerdan, pero Sinatra venía de años difíciles a mediados de los 50. Su carrera, que había sido gloriosa en los 40, parecía desvanecerse, y su vida personal, marcada por escándalos y amores turbulentos, lo había dejado al borde del olvido, pero Learning the Blues fue una especie de renacer. Demostró que aún tenía esa magia, ese poder de cantar lo que millones sentían, pero no sabían decir. La canción se convirtió en un éxito instantáneo. Era ese tipo de tema que ponías para mirar por la ventana en las tardes pensando en alguien que ya no estaba. Sinatra cantaba sobre el desamor con la misma dignidad que siempre, demostrando una vez más que el dolor también puede ser elegante. Y aunque el tiempo haya pasado, su frescura no ha envejecido ni un solo día. Y así llegamos al final de este recorrido. Te dejaremos por acá un video con otra lista de viejas canciones si quieres seguir reviviendo la nostalgia de viejas épocas. Nos vemos en una próxima ocasión.